10 animales que pueden matarte, sin dientes ni garras. Número 10. La medusa caja. Su veneno puede parar el corazón en minutos. Número 9. El pulpo de anillos azules. Pequeño, pero uno de los más venenosos del mundo. Número 8. La rana dardo venenosa. Su piel es suficiente para matar. Número 7. El pez piedra. El pez más venenoso del mundo. Número 6. La carabela portuguesa. Parece una medusa, pero sus tentáculos son letales. Número 5. El erizo de mar. Sus púas pueden inyectar veneno. Número 4. El ornitorrinco. Sí, es adorable, pero los machos tienen veneno en las patas. Número 3. La hormiga bala. Su picadura es una de las más dolorosas del mundo. Número 2. El cono geográfico. Un caracol que puede matar a un humano. Número 1. El mosquito. El animal más mortal del mundo.